أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 108 من دروس فقه السنة النبوية. يوم الجمعة 22 ربيع الأول 1435 للهجرة، الموافق ل 24 janvier 2014. وذي الحلقة ثيس ثلاثة من موضوع، من محور المعاملات أحكام وقيم. وذي الجزء الأول من موضوع البيوع. Kent smektiɣ aytmaten, di mewḍuɛ neɣ di lmiḥwar-agi n lmuɛamalat, neḥwaǧ tterkiz d ameqqran, mačči d lweɛḍ faqat, walakin نحتاج إلى تعلم الأحكام, ad nkunsunṭri mliḥ, xaṭer أحكام شرعية لابد أن تفهم. Aytmaten, منذ سنوات, la yiwen dders, isem-is رسالة المسجد. Nwelleh-d atmaten-nneɣ, nesmektay-d iman-nneɣ, nesmektay-d wiyaḍ, belli lǧameɛ i tẓallit, رسالة تعبدية, lǧameɛ irennu di liman, simi bnadem ikcem leǧwameɛ, yettnerni liman-is, anɛam. Lǧameɛ yesɛa dawr terbawi, ttrebga, ttrebga, akken ma nella neḥwaǧ ttrebga, axaṭer ulac waki nekkini meqqreɣ neɣ ssneɣ, yak xaṭi, akken ma nella. إذن المسجد يؤدي رسالة تربوية، وذاغ المسجد يؤدي رسالة تعليمية، tamusni. الجامع جامعة، mačči alma tasdawit, l'université. Ayɣer? Lǧameɛ di ttarix lislami يؤدي رسالة علمية. لذلك aytmaten, di lmaḥawir-agi i nebda fi lmuɛamalat, neḥwaǧ tterkiz, xaṭer llant الأحكام الشرعية تحتاج إلى فهم واستيعاب. Tura ass-agi مع الجزء الأول من موضوع البيوع. Di dders-nni iɛeddan nemmeslay-d f lɛeqd, le contrat. Amek ara yexdem bnadem lɛeqd ɛla ḥsab tacerɛit, ɛla ḥsab ccariɛa. Wama akken teḥṣam, lḥemdullah, aṭas n wayen i yellan d ccreɛ atan di lqanun. Mačči lmeɛna-is lqanun ixulef akk ccariɛa, la. Ma nerra lqanun di lmizan n tcerɛit, deg uɣerbal n ccreɛ, ad naf aṭas n wayen illan d lqanun, les lois, iwufqen tacerɛit. Illa wayen ixulfen tacerɛit. Lidalik, bnadem bac ur d-ittak ara un jugement global, à peu près kan. Yeɛni, yeḥkem, yettak-d des jugements ur nesɛi ara lsas, ur nebni ara ɣef tmusni. Dders-nni iɛeddan nemmeslay-d f lɛeqd, contrat, amek ad t-ixdem bnadem. Nefka-d ccuruṭ-ines, necreḥ-it-id s ttfaṣil. Tura ass-a, ad nekcem di la pratique mubacaratan, nebdu di lɛeqd amezwaru f lbuyuɛ, ɛeqd lbayɛ. Ayɣer nezwar deg-s? Qbel nehder f lɛuqud wiyaḍ, di ccarikat neɣ deg wayen nniḍen, d wagi d amezwaru, ssnen akk medden, lbiɛ u ccra. Akken ma nella, nettaɣ neɣ neznuzu. Llan wigad yettaɣen yeznuzun, biɛ u ccra. U Ɛumer ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه, yenna-d yiwen n wawal yesɛa azal d ameqqran. D acu d-yenna? Yenna-d: "لا يبيع في سوقنا إلا من يفقه ديننا." Deg wawal wayeḍ yenna-k: "لا يدخل سوقنا إلا من يفقه شرعنا، وإلا أكل الربا شاء أم أبى." Win yebɣan ad iẓer later n wawal-agi, ad yuɣal kitab Iḥya Ɛulum Ddin, للإمام أبي حامد الغزالي، الجزء الثاني، الصفحة 66. Nniɣ-awen-d ass-nni, aytmaten, lukan di ssuq, i tewwurt n ssuq, ad ḍrunt un test, les examens, din acḥal n tuǧǧar ay ikecmen ar daxel n ssuq. D acu d rriba, d acu d ɛeqd ccarika, anwaɛ ccarikat, hal tara illa wa ad iqil wa neɣ ur yettqil ara, f lɛuyub, f kada, ad tafeḍ qlil ara ikecmen ssuq. Lketṛa ur stahlen ara ad kecmen ssuq. Xaṭer ttaqafa i ikecmen, ad k-ilɛeb cṭerṭek. Ṭag ɛla menṭag. Tewwiḍ ṭumubil, ḥader ad d-tiniḍ lɛib-is. Mulac ad k-ḥesben d amjaḥ, tessineḍ ara. Ma telḥa 200 000 kilomètres, ruḥ s akuntur, llan les spécialistes, les experts, ad k-t-id-yerr kan 15 000 neɣ 10 000, d aya, ini-as tella deg garaj, tella sur cale, ufrat. Texdem laksidat, qqar ara tidet, peinture-itt, cebbeḥ-itt bien bien, tessneḍ lɛuyub-is, teẓriḍ belli beɛd ssmana ad teḥbes. Ur s-qqar ara ad teḥbes ar ɣur-s, wa ad teḥbes ar ɣur-k. Mi tt-yewwi texdem lekwaɣeḍ, xellih. Mbeɛd, ini-as nekkini ur ssineɣ ara, awi-tt keččini, ḍebber aqerru-k. Ama f ṭumubilat, ama f sselɛa-agi pirimin, beddel-as, ila axirih. Leḥram yeqwa di leswaq. Mačči lmeɛna-is akk yellan di leswaq d leḥram, ḥaca. Llan tuǧǧar i d-ibeccer Nnbi صلى الله عليه وسلم, umi isemma التاجر الأمين. التاجر الأمين yesɛan l'amana مع النبيين والصديقين والشهداء. Ya Saɛdu, ttaǧer ad yaweḍ ddaraǧa ɛlayen s wacu? S tidet. S leḥkam ccerɛiyya-agi ara d-nessefhem mkul aggur, إن شاء الله تعالى، في دروس فقه السنة. لذلك awal-agi d-yenna Ɛumer ben Lxeṭṭab, nesɛa lmedxel. البيوع، البيوع، البيع والشراء d leḥlal. الدليل, yenna-d Ṛebbi في سورة البقرة، الآية 275: وأحل الله البيع وحرم الربا. Laya tamecṭuḥt mi tesɛa azal meqqer. Ṛebbi yenna-d lbiɛ u ccra d leḥlal. D leḥlal. Ma d rriba d leḥram, d aya. Tban am yiṭij. U rriba, d ayen teẓram, yetthuddu liqtiṣad, l'économie, tadamsa. Rriba yettsummu idammen n ḍḍuɛafa, yettsummu am zzrem, yettsummu idammen n ḍḍuɛafa, ama أفرادا أو شعوبا، أفرادا أو جماعات. الربا سبب للأزمات. Akk imusnawen i yeɣran les crises i iḍerrun di ddunit merra, ufan parmi ssebbat n les crises i iḍerrun d rriba. Ama la crise daxel n twacult, ẓer kan rriba ma yekcem daxel n twacult, bqa ɛla xir, ad teṭṭerḍeq. Llan yimdanen, ini-ak lliɣ d amilyunir, puisque yekcem leḥram, rriba, ad ssekrayeɣ idrimen s les intérêts, bqa ɛla xir. Iruḥ leḥram, yewwi leḥlal. Ula d leḥlal-nni yewwi-t. Safi, les crises, ma teslem les crises-agi, mačči meɛna ccedda n tedrimt, am la crise mondiale-nni 2008, neɣ tigad akk yeḍran zik. Non, mačči kan d tigad-agi. Même les crises, daxel n twacult, daxel n tmetti, daxel n lmujtamaɛ, daxel n lumma, tedduḍ. U daɣen ma truḥ lbaraka, bqa ɛla xir. Ma yella lbaraka irfed-itt Ṛebbi subḥanahu, acu as-yini? يا بركة ارتفعي، يا نفس لا تقنعي، يا أمعاء اتسعي. Lbaraka truḥ, ad truḥ. Lqniɛa ulac. Iẓerman ad uɣalen ad imɣuren. Awal s lmeɛna-s. يا أمعاء اتسعي. لذلك Ṛebbi subḥanahu yenna-yaɣ-id, lbiɛ u ccra d leḥlal, ma d rriba beɛdet, diri-t, d leḥram. U nenna-d acḥal n sselbiyat, acḥal n lefsad i d-yettawi. Nnbi صلى الله عليه وسلم isteqsa-t yiwen uṣeḥbi, أي الكسب أطيب؟ D acu lkesb ay yekseb umdan yelha, i yelhan, ṭeyyib, yelha? Acu s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? كل عمل رجل بيده، يعني عمل الرجل بيده، وكل بيع مبرور. حديث رواه الإمام البزار وصححه الإمام الحاكم. بيع أو عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. Acu lmeɛna-is? D acu lkesb akk i yelhan, i yezdiyen, i yeṣfan? D lxedma ara txedmeḍ s tidi-ik, ad k-d-tawi lerẓaq. D lerẓaq ara k-d-yasen s tidi. Nuɣal alma d tidi, tidi, lɛaraq. Ayen akk yexdem umdan s ufus-is, yesɛa lbaraka. Rrizq-agi ay yekseb ṭeyyib. Mbeɛd yenna-d: وكل بيع مبرور. D acu lbayɛ lmebrur? هو البيع الموافق لأحكام الشريعة المنافي للحرام. Bayɛ mebrur, am akken teslam lḥeǧǧ lmebrur. Yaxi teslam akk lḥadit lḥeǧǧ lmebrur. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-ak: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. D acu-t lḥeǧǧ lmebrur? Win iḥuǧǧen swaswa, iṭebbeq akk leḥkam ccerɛiyya, yerna yeḥder lḥiǧ-is, iḥder-it. Xaṭer yezmer ad iḥuǧ. Mais les dégâts d leɛǧeb. Dinna déjà i ykumaṣi, dinna. Yesdegdeg kullec. Kullec yerwi-t. Imceččaw, iṭebbeɛ, iwwet, kullec yexdem-it. Uma d-yas, nekkni ad s-nsiwel lḥaǧ, c'est normal, iḥuǧǧ-d, u ad ikemmel. Yewwi-d le titre u ad ikemmel. Ccix Ɛmer, ad fell-as yeɛfu Rebbi, deg umkan-agi, nesla-yas, yenna-ak yella lḥaǧ, ḥaǧ iḥuǧǧ-d, yella lḥaǧ touriste, yella lḥaǧ tourisque. Wagi d Lḥaǧ Ɛmer i d-yennan, fell-as yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛmer. Ṣafi, yella touriste, yella tourisque, yella kullec. Ayɣer? Bac kan ur nbennu ara, ur ilaq ara jugement global, ad nuɣal ma d awal amezwaru. Ad nettiri akk f lɣaci, ḥaca. Yella wa, yella wa, yella wa. Aba, ilaq lɛebd ad iḥuǧǧen, ad yeḥrec amek ad yili ḥaǧ. Daɣ di lbayɛ, yenna-ak: وكل بيع مبرور، أي موافق للشريعة. Wagi d lḥeǧǧ, wagi d lbayɛ lmebrur. Tura nebdu nnuqṭa tamezwarut. أولا، yenna-d taɛrif lbayɛ, taɛrif ɛaqd lbayɛ, سهل. ومبادلة مال بمال بقصد التملك بإيجاب وقبول. Cwiṭ n wawal yesɛa lmeɛna. مبادلة مال بمال. Lmal s wayeḍ, xaṭer di ccṛeɛ, lmal-agi mačči kan d idrimen. La, la. Yiwen yesɛa sselɛa, d lmal, wayeḍ yesɛa adrim, d lmal. Winna yezzenz sselɛa, winna yeqbeḍ adrim. Ṣafi, مال بمال. Yella umi qqaren lmuqayaḍa, après nehḍer fell-as. Lmuqayaḍa tella zik, asmi xuṣṣen idrimen. Nufa-t-id mim imɣaren zik, ad awin zzit, ɣer din nekkni dagi nesɛa zzit, yeɛni. Ad yawi zzit, ad yawi ttmer. Ad izzenz zzit s ttmer. Akka? Ad izzenz zzit s taḍuṭ. Ad izzenz zzit s lmal, yeɛni ixerfiyen. Muqayaḍa. Txuṣṣ, zik ixuṣṣ wedrim. Ixuṣṣ wedrim. Simi nettuɣal ar zik, ar zik, simi yenqes wedrim. C'est pour ça, d ayen tḥeṣṣam Nnabi صلى الله عليه وسلم, d-ihḍer f zakat lfiṭr. Yettili yiwen n wugur mkul Remḍan, surtout di tayyara, amek ay ilaq ad nessufeɣ zakat? Ad tt-nessufeɣ d adrim, ad tt-nessufeɣ d irden, neɣ timẓin, neɣ smid. Abba llan lɣaci msakit, futinu. Slan lexbar belli win ur nessufeɣ ara smid, c'est pas la peine. Remḍan-is yettɛelleq. Yewweḍ ɣer Rǧawna, yeqqim din, yettɛelleq gar igenni d tmurt. Ayɣer? Axaṭer tessufɣeḍ s yedrimen. لا يجوز. Ayɣer لا يجوز? Ɛni ɣlan idrimen am tura di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم? Lidalika, ma tessufɣeḍ d lbiḍaɛa, tessufɣeḍ من قوت أهل البلد, يجوز. Ma tessufɣeḍ d adrim, يجوز. Wassalam. Mačči wagi d lmuḍuɛ bac ad nefṣel deg-s. لذلك هذا الأمر نديرو في بالنا، عقد البيع، مبادلة مال بمال بقصد الكسب، بقصد التملك. Win ay yezzenzen ad yekseb adrim, win ay yuɣen sselɛa ad yekseb sselɛa. بإيجاب وقبول. ونشرح-d الصيغة-agi، الإيجاب والقبول. الإيجاب هو الإرادة الأولى الصادرة من الطرف الأول بغية إحداث أثر شرعي. إذا كان في القانون نقولوا قانوني. والقبول هو الإرادة الصادرة من الطرف الثاني الموافقة لمضمون الإيجاب في كل شيء. يعني، asiḍ zzenz-iyi-d, مثلا، tafunast-agi s 11 melyun. Akini, wagi qqaren-as الإيجاب, akini muwafeq. Neɣ Allah irebbeḥ. Lmuhim, ad yini n wawal, s ad tfehmeḍ belli yeqbel. Xlaṣ. Xaṭer lɛeqd yebda s wawal. Mbeɛd tura ma d taɣawsa yeḥwaǧen lekwaɣeḍ, ruḥ lekwaɣeḍ. Tafunast icebbi Rebbi, ur tesɛi lekwaɣeḍ. Neɣ ala, tesɛa la carte grise. Mi ma yella ṭumubil, ilaq ad truḥeḍ les procédures, dagi ikcem-d lqanun. Ma d tamurt, kif kif, zik tamurt znuzun s wawal. Zenzen tiferkiwin, ixxamen, tizemrin s wawal. Mi tura non, ruḥ ɣer notaire. Ilaq ad tewtiq. Xaṭer bac ur ttilin ara uguren ɣer zdat. Ṣafi, tagi anda tekcem? Tella di lqanun, di ccreɛ, tella di ccreɛ. Deg yiwet n tala, isem-is المصالح المرسلة. المصالح المرسلة. Ṣafi, kulci meḍbuṭ. Bnadem lmuhim ad yissin. Kulci ad yers deg umkan-is. Ṭayeb. Tura, ad nruḥ, qbel ad nekcem di nnuqṭa ttanya, ad d-nini وجوب تعلم آداب وقيم وأحكام العقود، جميع المعاملات، بدءا من عقد البيع. Nenna-d aytmaten le thème-agi, lɛunwan isem-is المعاملات آداب وقيم وأحكام. Meɛna llant الأحكام الشرعية, llant القيم, les valeurs. U tagi le point fort n tcerɛit. Mačči kan d leḥkam, يجوز لا يجوز. La, illa ttrebga, leḥdaqa. Xaṭer yezmer ad yili yiwen d ccaṭer, walakin ur yettwarebba ara, ur yeḥdiq ara. Di tcerɛit ixuṣ. Tamussni weḥd-s mebla ladeb, mebla ttrebga, لا معنى لها. Mačči ttrebga daxel lǧameɛ, anɛam. Di likul, anɛam, وإن كان, mi mdin ulac ad nini, ma di leǧwameɛ, ma di likulat. Di ssuq, non. Di ssuq, ṭag ɛla menṭag. Lɛeb cṭertek. Ttu belli keččini d ineslem. Ttu kullec. Malheureusement, yuɣal uqelmun s iḍarren. Ilaq ad yuɣal uqelmun s amkan-is. Amek ara yuɣal? Yiwet yiwet. Ad nezwir ass-agi ad nehḍer kan f ladab. D wagi d amezwaru. Di ddurs i d-iheddun, nebdu di leḥkam. Leḥkam, anda yella leḥlal, anda yella leḥram, إلى آخره، إلى آخره. Les conflits, les litiges, lxilaf mi ara yili, anda tifrat-ines? Yesɛa tifrat di ccreɛ. Matalan, gma-tneɣ izenz i gma-tneɣ. Mbeɛd mazal ffiɣen si ssuq, mxalafen. Yiwen yenna-yas, zenzeɣ-ak s kada, win ak la, la, zenzeḍ-iyi s kada, mxalafen déjà. Ad k-id-awin keččini ad tefruḍ gar-asen. Non, mxalafen. Imma ttun, imma الله أعلم. Illa البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Mbeɛd, umi ara yefka ccreɛ awal, i win izzenzen neɣ i win yuɣen, i win izzenzen. C'est des détails, timecṭaḥ mi sɛant azal d ameqqran. Mačči ass-agi ad nemmeslay fell-asent, ass-agi ad nehḍer f ladab. Ladab neɣ lqiyam, ttrebga, llant setta. Setta, ad sent-necfu yiwet yiwet. آداب التعامل neɣ آداب البيع والشراء. Ladeb amezwaru, ilaq ad s-nefk azal, أداء فرض من فروض الكفاية. وفي الحقيقة يدخل في باب الحكم وفي باب الأدب في نفس الوقت. Xaṭer lfuruḍ di ccṛeɛ llan sin leṣnaf. Yella umi qqaren furuḍ lkifaya. Yella umi qqaren furuḍ lɛayn. Furuḍ lɛayn, taẓallit. Est-ce que yezmer ad iẓẓal yiwen deg-neɣ deg umkan n wayeḍ? Ad k-yini wekkleɣ-k. Ẓẓal lǧumuɛa keččini, nekkini ẓẓal-iyi ṭhur. La. Ulac lwakala, les procurations di lecɣal-agi. Ad k-yini aggur Remḍan, xdem snat nniyat. Uẓum f yiman-ik akk fell-i. La yajuzu. Kul yiwen ad iẓẓal weḥd-s, ad yuẓum weḥd-s. Tigad-agi, furuḍ lɛayn, ur qebblent ara lwakala, les procurations. Furuḍ lɛayn. I furuḍ lkifaya d acu-tent? Furuḍ lkifaya, معناها إذا أداها البعض سقط الإثم عن الباقي، عن الجميع. مثلا، yemmut yiwen i taddart. I taddart, d ineslem yemmut. Est-ce que ilaq ad neẓẓal akk fell-as? Xaṭi. Tellam di ɛecrin yid-wen? Allah ibarek. Kunwi teẓẓullem, nekkni nettekki akk di lajer. Ayɣer? Furuḍ lkifaya. Kifaya. Kunwi berka. Ayen illan, llan 5, 10, 20, 100, ayen illan. Xaṭer nekkni umma waḥida, gma-tneɣ yettalas-aɣ, yemmut yettalas-aɣ ad neẓẓal fell-as. Taẓallit isem-is lǧanaza. صلاة الجنازة فرض كفاية، إذا أداها البعض سقط الإثم عن الجميع وبرئت ذمتهم جميعا. Wagi d lḥukm ccerɛi. D ṣaḥiḥ i tudrin illa wanda xeddmen nniḍam. A wi yafen ad yuɣal. Nniḍam n taddart akini, tella lǧanaza, la présence indispensable. Ad tḥeḍrem. Anɛam, wagi d nniḍam ikcem deg yiwen n listiḥsan, ikcem di kra n lmaṣadir ilhan, bac taddart temyeɛqal. Ma d win yesɛan leɛder, yesɛa leɛder. Mačči meɛna zik obligé, tesɛiḍ leɛder, d amuḍin, d amsafer, ukada meɛdureḍ. Bac ad kksen la négligence, ttahawun. Xaṭini, xaṭi rasi, xaṭi rasi, la. Teɛna-yaɣ temsalt, wagi yemmuten d ineslem, akka. Walakin mim leɛwayed ileḥḥun akked tcerɛit. U daymen qqareɣ-awen ay atmaten, u ad qqareɣ akka alma mmuteɣ. Taqbaylit tesɛa aẓar ar tcerɛit. Tajaddit tesɛa aẓar ar tcerɛit. Ha-tt-a. Neqqim akka, ikcem-d yiwen ad d-yini: "Ssalamu ɛalaykum." Est-ce que ad d-neṭqeɣ akk "Wa ɛalaykum ssalam"? La, la. Nṭeq yiwen, ma yenna-yas "Wa ɛalaykum ssalam", yekfi. Yiwen. Ma nella di 1000 yid-neɣ, yiwen kan i s-irran ssalam, yekfi. Ikcem tura yiwen dihin, yenna-d: "Ssalamu ɛalaykum." Ad nenṭeq yakk, xaṭi. Win akka nnan dihin, yenna-yas "Wa ɛalaykum ssalam", yekfi. Ferḍ kifaya, ilaq ad s-nerr. Lbuyuɛ, tagi tekcem di furuḍ lkifaya. Lbuyuɛ, anwaɛ ttijarat, ṣṣinaɛat, lɛumran, ɛulum lfilaḥa, ɛulum lard, ɛulum lbiḥar, ɛulum kada, ɛulum kada. Yakk lɛulum merra kecment di bab furuḍ lkifaya. لذلك الأمة المسلمة إذا لم يؤد بعض أفرادها فروض الكفاية أثم الجميع. لذلك الأمة tineslemt ass-agi tedneb. Illa wanda tedneb الأمة tineslemt. Llant kra n lɛulum ur tent-newwiḍ ara. Madam ur tent-newwiḍ ara, nxelleṣ yawm lqiyama. Ɛadi. Ad nxelleṣ sûr, ulac akk deg-s ccek akk. Ayɣer? Xaṭer ilaq الأمة ad tfiq i فروض الكفاية التي يجب أن تؤديها. والبيع من فروض الكفاية. إذن هو حكم وأدب في الوقت نفسه. Ladab wis sin, تذكر سوق الآخرة. Yeɛni win ikecmen ssuq ad d-imekti laxert. Yelha. Tura nekk kan nekcem ssuq, ilaq smekti neɣ ad k-id-smektiɣ. Tella الآخرة. Meɛnetha, d acu di الآخرة? D ayen iqqar Ccix Remḍan, Allah yedku belxir, d amɣar, d amedyaz, yettmeslayen taqbaylit mliḥ. Ḥkiɣ-awen-d asefru-agi acḥal iberdan, imi s-yenna, ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzen s leɣla. Wagi mi tt-id-yuɣ ɣef tẓallit, qal-ak ur nettẓalla ara, kini ad ẓẓalleɣ après, ncallah, mi ara imɣureɣ. Tura sɛiɣ kan 50 sna, mi wwḍeɣ ncallah 70, ad ẓẓalleɣ. 50 mazal-it meẓẓi. Yenna-yas, a lmumnin, iyyaw ad nru f lweqt-agi ideg nella, mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla. Almi s-yenna di tayyara, ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla. Ssuq n ddunit ad yefru. Ad nekcem di ssuq wayeḍ, laxert. Ladab. Dɣa d ayen i d-yenna Ṛebbi dagi, رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Surat Nnur, l'aya 37. Meɛnetha, k-iɛin Ṛebbi di ssuq-ik. Ur tettu ara kan ذكر الله, ur tettu ara الآخرة, ur tettu ara الصلاة وهكذا. Tis tlata, اجتناب الحرام. اجتناب الحرام, acu lmeɛna-is? Meɛna akk ayen iḥermen ur ilaq ara deg-s lbiɛ u ccra. Wagi حكم وأدب. من الأحاديث الكثيرة، حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، acu d-yenna? إن الله ورسوله حرما. حرما. Normalement ad d-yini حرما مثنى، ولكن يجوز في اللغة العربية أن نقول بلغة المفرد حرما. Et pourtant sin i gan, Ṛebbi d Nnbi. Ayɣer? لأن أمر الرسول صلى الله عليه وسلم ناشئ عن أمر الله. لذلك وقد أوتي جوامع الكلم صلى الله عليه وسلم: إن الله ورسوله حرما بيع الخمر. Mačči lbiɛ u ccra, dɣa lxemr d leḥram ad t-izzenz bnadem. والمخدرات وكذا. والميتة، yeɛni ayen yemmuten, neɣ ذكي بطريقة غير شرعية. Yiwen ma yezla, iruḥ ad izlu tafunast neɣ axerfi, yufa-t-in yemmut. Mi iwat sin ixerfiyen, zik imeksawen ttawin lemwas, ifellaḥen, bac ma ssawlen-d kan ad ijbed lmus, ad ilḥeq deg-s ṛṛuḥ. Ma ur ilḥiq ara deg-s ṛṛuḥ d leḥram. Mačči ad t-in-yaf yemmut, wa s-isɛeddi lmus, ma d-ffɣen cwiṭ iḍammen, ad t-yawi mbeɛd ad t-izzenz, kini lmuhim ad d-awiɣ idrimen. لا يجوز. Malheureusement, wagi غير مذكى, ad naweḍ alamma d ddakat ccerɛiyya. Amek ara yezlu uxerfi, amek ara yemzel uyaziḍ, amek ara yemzel uzger, est-ce que s trisiti neɣ amek? Aṭas n wuguren i ɣ-ittrajun di tcerɛit ad d-nemmeslay fell-asen ay atmaten, xaṭer tigad-agi أحكام شرعية لابد أن تعرف. والميتة والخنزير، أكرمكم الله، ḥelluf, لا يجوز. والأصنام، ama s uẓru ttwaxdem, ama s lxaceb, إلى آخره. الحديث متفق عليه، البخاري، رقم الحديث 2236، كذلك رواه الإمام مسلم، رقم الحديث 1581. طيب، كذلك أمر آخر، اجتناب الغش بجميع أشكاله. هذا حكم وأدب في الوقت نفسه. من غش فليس منا. في رواية: من غشنا فليس منا. Am akken d-nenna, ur iǧuz ara umdan ad iskiddeb neɣ ad iffer leɛyub, ad iffer leɛyub n sselɛa i d-yeɛreḍ di ssuq. Ilaq ad ibeggen leɛyub-is, mbeɛd gar-as akked ugad ara yaɣen, ad aɣen normal. وكذلك التناجش لا يجوز. Matalan, ad yili yiwen yewwi-d sselɛa, ad nemsefham yid-s, d ameddakel-nneɣ, d nekkni ad s-nefk ssuma, nekkni ur nesɛi ara nniya-nneɣ. Netta teswa 50 melyun, matalan. Keččini, ad s-tiniḍ ad k-fkeɣ 51. Ah, wakini rak bɛid. Nekkni akk d imeddukal, ah? Nekk lxawen kan di ssuq, malheureusement. Keččini, ini-as ad k-fkeɣ 55. Keččini, ya ḥasra, tbeɛdeḍ. Keččini, efk-as 60. Nekk ad s-fkeɣ 75. Ad d-yini, awah, tbeɛdeḍ. Ad d-yas yiwen meskin, d nniya, ad s-yini ad k-fkeɣ 76. Ad s-yernu kan amelyun, ad s-yini, Allah irebbeḥ. Ṣafi, nečča-yas 26 melyun d leḥram. Wagi lbayɛ am wagi d leḥram. Aṭas n les techniques. Ṭag ɛla men ṭag. Lɛeb cṭerṭek. Aṭas n les techniques ttusexdamen di ssuq, lbayɛ u ccira, u nitenti d leḥram. Ladab wis rebɛa, اجتناب الشبهات. Ccubha, kul silɛa yesɛan ccubha ur teznuz ara. Di lbuyuɛ, di ttijarat, yella seg umi qqaren matalan التوزيع الشبكي أو البيع عن طريق التسويق الشبكي، طريقة هرمية. C'est des techniques tijdidin. Au lieu bac ad ixelleṣ idrimen f la publicité, sselɛa-is, non. Ad k-yini keččini, c'est-à-dire le grade di ssuma, di kada, kada, ma tewwiḍ sin, sin ad awin sin, ad awin 100, 200, 500, 700, kečč toujours tesɛiḍ le grade-ik. Su'al. Est-ce que lmuɛamala-agi tṣeḥḥa neɣ xaṭi? Teqqim deg, surtout tura di zzman-agi s l'internet, s téléphone. Tzemreḍ ad d-tawiḍ akk taddart-ik akk. Ma tesɛiḍ 100 imeddukal, ad ten-id-tawiḍ yakk. Trebḥeḍ imi ten-id-tewwiḍ. Su'al, est-ce que tettwaxdem tdukli, tmusni, i lecɣal wiyaḍ neɣ i lecɣal-agi? Muckila. Walakin lɣaci ɛadi, ayen d-yeffɣen mreḥba. Muckila. Ṣafi ccreɛ, mkul muɛamala tajdiṭ ad d-innulfun, ilaq ad tɛeddi deg uɣerbal n ccreɛ. Ladab, لذلك النبي عليه الصلاة والسلام، صلى الله عليه وسلم، yenna-k: "ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه." في رواية: "يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب." D ul. Tawant deg wul, laẓ deg wul. Ladab wis xemsa, السهولة والتسامح. Di lbiɛ u ccra ilaq ad yili ttasamuḥ. Tili tatut, tili bezzaf, neɣ ala? Lbiɛ u ccra. Ur ilaq ara ad tiliḍ extrémiste, tiliḍ mzeyyer. La, tiliḍ souple, la souplesse, souple. Lbiɛ u ccra, tafeḍ yiwen kan f 4 n ṣṣbeḥ, 3 n ṣṣbeḥ, balak yettu, balak ur k-yefhim ara acu d-tenniḍ, balak ur s-qqar ara amek akka, kečč d aɛeẓẓug. Tixer i yir imeslayen, ini-as kan awal iqeɛden. Keččini qilli-yi, ur fhimeɣ ara, qilli-t. Yella umi qqaren s teqbaylit, neɣ ala? Qilli-t i wudem n Ṛebbi. Qilli-t. Mačči la, ḍebber aqerru-k, terwi fell-ak, akka neɣ mulac, ad yuɣal s ayen nniḍen icemten. Xaṭi. لذلك في حديث البخاري, acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: "رحم الله امرأ", yerḥem Ṛebbi, ad yeɛfu Ṛebbi i bnadem, "سهل البيع", سهل, xfif, fessus, "سهل الشراء، سهل القضاء، سهل الاقتضاء." Temyussanem ay atmaten, surtout ttuǧar, ad d-teɣreḍ akked kra n ttuǧar ack-iten, ma sha Allah. Kulci fessus yid-s, yerbeḥ, yerbeḥ. Akka neɣ ala? Yiwen am wagi, ad s-tiniḍ, a wi yafen dayem ttiǧara yid-s. Llan wiyaḍ, ya Laṭif, ad k-id-iṭṭef deg uviraj, terwi fell-ak. Walu. Ya weldi, qili, walu. Mucedded. Lidalik yelha ttasahul, tasamuḥ. Taneggarut, dikrullah. Acu lmeɛna-s dikrullah? Meɛna-s aql-ak di ssuq, yelha ad tdekreḍ Ṛebbi. Dikrullah. Hada huwa lḥadit, wagi d aneggaru, ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d, win ara ikecmen ar ssuq, acu ad d-yini? Ma yenna-d: "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد." Akk ssuq-agi tesɛiḍ kan ssuq. Akken s-yenna yiwwas yiwen n wemɣar ikcem ssuq, yettmeslay. Tecɣeb-it ddunit, nṭeq yiwen-as: "A leflani, ur tettu ara belli aql-ak di ssuq." Yenna-yas: "Ssuq ameqqran ata da, tagi d tasuqt. Mmekti-d الآخرة." ذكرنا ذلك الأدب، تذكر سوق الآخرة. "لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير." D Ṛebbi i yettṛezziqen, i yetteffɣen leɛqel, normal. "وهو على كل شيء قدير." Win ixedmen akka, acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? "كتب الله له 1000 حسنة، ومحا عنه 1000 سيئة، ورفع له 1000 درجة." Wigad les comptables fehmen acu lmeɛna-s 1000-agi. "كتب الله له", yiwen n wawal kan t-id-yenna, meẓẓi. Acu yekteb Ṛebbi? 1000 درجة. Wa k-yemḥu 1000 سيئة, uzid wa k-yekteb 1000 حسنة. والسلام عليكم ورحمة الحبيب المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له. بالنور والإسلام.